Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi i'r oedfa ar yr ail Sul yn nhymor yr Adfent. Heddi fe fyddwn ni'n cynnau cannwyll heddwch ar dorch yr Adfent. Croeso cynnes i chi gyd. Mae'n dymor yr Adfent a'r nos yn ein tir. Goleuwn y gannwyll sy'n twynnu mor glir. Mae'n gannwyll ein gobaith ac Iesu Fab Duw yn rhoi inni'r golau i'n harwain i fyw. Mae eto yn Adfent a'r gannwyll o hyd, goleuo mae hon yn nhywyllwch y byd. Mae'n gannwyll ein heddwch ac Iesu Fab Duw, Yn dywysog tangnefedd i'n dysgu i fyw. Eseia pennod 9. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Y rhai a fu'n byw mewn gwlad o gaddug dudew a gafodd lewyrch golau. Amlhaist orfoledd iddynt, chwanegaist lawenydd. Llawenhânt wrth flaen, fel yn adeg y cynhaeaf, ac fel y byddant yn gorfoleddu wrth rannu'r ysbail. Oherwydd drylliaist i'r iau oedd yn faich iddynt, a'r croesfar oedd ar eu hysgwydd, a'r ffon oedd gan eu gyrrwr fel yn nydd Midian. Pob esgid ar droed rhyfelwr mewn ysgarmes, a phob dilledyn wedi drybeiddi mewn gwaed, fe'i llosgir fel tanwydd. Canys bachgen aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwir Cynghorwr Rhyfeddol, Duw Cadarn, Tad Bythol, Tywysog Heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, i'w sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o hyn a hyd byth. Bydd sêr Arglwydd y Lluoedd yn gwneud hyn. Dewch at eich gilydd a bloeddiwch ynghyd fel un. Haleliwia! Mae'n dymor y canu carole. Tybed beth yw'ch hoff garol chi? Mae'n anodd dewis yn dyw i? Mae ambell i garol o'i chlywed yn mynd â ni nôl i'n plentyndod, ac ambell un arall yn dwyn i gof ambell un Nadolig falle o'r gorffennol. Tybed a yw'r garol Tawel Nos yn un o'ch ffefrynnau chi? Mae'r hanes y tu ôl i'r garol, yn enwedig yr emyn dôn Stille Nacht, yn hynod o ddiddorol, a bellach yn rhan o swyn y Nadolig. Y pedwerydd ar hugain o Ragfyr 1818 oedd hi. Cyfarfu Joseph Mohr, offeiriad ifanc o dre fach yn Awstria, a Franz Gruber, ysgol filltir ac organydd lleol, i rannu cerdd yr oedd e wedi ysgrifennu o'r enw Stille Nacht. Oedd y tad Joseph wedi gofyn i Gruber roi'r geiriau i gerddoriaeth, yn y gobeith y byddai'r gân newydd ei chyfansoddi yn cael ei pherfformio'n ddiweddarach yn eglwys y plwy wrth i drigolion y dre ddathlu dyfodiad Iesu Grist mewn oedfa ar noswyl Nadolig. Tra bod Grwfa wedi llwyddo i gyfansoddi alaw mewn hanner dwyrnod, wedi cyrraedd yr eglwys, fe sylweddolon nhw fod yr organ wedi dinistrio gan lygod. Doedd dim un ffordd o'n nhw'n gallu trwsio'r organ cyn y gwasanaeth. Oedd y ddou ohonyn nhw wedi anobeithio'n llwyr. Ond, yn nhawelwch y noson, Ar ôl i'r gwasanaeth eglwysig ddod i ben, daeth Moore o hyd i gitâr ac mewn cytgord â Gruber, aethon nhw ati i ganu y gân yn dyner am y tro cynta'. Ymunodd y gynulleidfa â nhw wrth iddyn nhw ganu'r gitgan, Cwsg mewn gwynfyd a hedd, cwsg mewn gwynfyd a hedd. Nawr, dyma i chi noson a ddechreuodd mewn trychineb, ond a ddiweddodd gyda'r alaw hyfryd am heddwch. Ac yn debyg iawn i stori Tawel Nos, mae stori Nadolig yn cychwyn yn gythryblus hefyd, cofiwch chi. Meddyliwch, oedd Mair a Joseph ar daith, ar daith o Nazareth i Fethlehem. Mi roedd hi'n daith drafferthus iawn ar adegau gorau. A mae rhaid i ni gofio oedd Mair yn disgwyl babi, felly mi roedd y daith yn fwy trafferthus nac y byddai wedi bod fel arfer iddyn nhw. Mae traddodiad yn dweutho ni bod asyn yno yn cario Mair, ond does dim sôn am asyn gyda llaw yn y Testament Newydd yn yr Efengylau, ond dyna ni. Sdim sôn chwaith am dri gŵr doeth, oes e? Ond mae yna sôn am dair rhodd, Ac i ni 'di cymryd yn gyniataol ar hyd y canrifoedd mai tri gŵr doeth oedd. Ond gallai fod 'na hanner cant o wir doeth o frenhinoedd wedi bod yno yn cario'r tair rhodd. Ond nôl at y daith i Fethlehem. Oedd hi'n daith hir, oedd hi'n daith llafurus, a baban newydd ar y ffordd. Oedd angen rhywle arnyn nhw i orffwys yn doedd? Mae Luc yn ei Efengyl yn dweutho ni bod bob gwesty'n llawn, a hynny wrth gwrs oherwydd y cyfrifiad. Fe dden a ganodd os nad miloedd o bobl wedi dychwelyd gartre i'w tref enedigol i gofrestru yn ôl gorchymyn y Cesar ar y pryd, Cesar Augustus. Ac wrth gwrs, oherwydd oedd Joseph yn dod o du a theulu Dafydd, mae'n naturiol felly, taw nôl i Fethlem y bydde fe a Mair yn dychwelyd. Fe glywes un yn dweud rhywbryd bod y llety i gyd yn llawn oherwydd yr oedd hi'n Nadolig. Wel, doedd y Nadolig cyntaf ddim wedi digwydd to, oedd e? Oedd e gwesty'n llawn oherwydd y cyfrifiad, nid oherwydd bod hi'n Nadolig. Ac eto, yng nghludwch y gwair, mewn beudy, yn nhawyllwch y nos gyda seren ddwyreiniol yn edrych drosto, daeth duwdod mewn baban i'n byd. Y nos Nadolig cynta yn hanes y byd. A'r bore pan gyhoeddodd y llu o angylion bod y newyddion da o lawenydd mawr wedi dod i'r holl fyd. Y dwyrnod pan ddychrynodd y bugeilied, ond i dychryn yn ei gyrru iddyn nhw adael eu praidd, gadael eu bryniau, gadael eu teuluoedd a'u hardaloedd, ac anelu'n syth at Fethlem i weld Duw mewn baban bach. Oedd y noson honno'n noson a ddechreuodd mewn ofn, mewn gofid. Oedd y llety yn llawn, oedd y daith yn hir, oedd y dydd yn dirwyn i ben. Ond fe orffennodd gyda genedigaeth Iesu, mewn gorfoledd. Tywysog Tangnefedd. Dros y flwyddyn diwetha, i ni wedi wynebu lot o heriau yn ni. Heriau yn bersonol falle, heriau fel byd hefyd. Ac wrth i ni wynebu'r Nadolig eleni a bwrw trem yn ôl ar y flwyddyn 2024, fe welwn ni fod pobl wedi gorfod wynebu lot iawn o heriau, cofiwch. Gwrthdaro arswydus mewn llawer i wlad ar draws y byd. Trychinebau naturiol wedi dinistrio cymunedau. Gofal yn y gymuned yn her. Wardiau ysbyty yn gwegian. Gwelyau wedi blocio. Staff meddygol ardderchog yn gwneud eu gorau glas dan amgylchiadau anodd tu hwnt. Yr argyfwng costau byw yn gwthio llawer yn ddyfnach i dlodi. Na, dyw'r flwyddyn ddim wedi bod yn un hawdd o bell ffordd. Ond eto i gyd, hyd yn oed yn ein hargyfwng, i ni'n gweld fflachiadau bach ole yn y tywyllwch yn dyn ni. Caredigrwydd cymdogion, cyfeillgarwch ffrindiau, cynhaliaeth ysgol ac eglwys a sefydliadau cymunedol eraill. Croesawu ffoaduriaid a breichiau agored i'w mannau noddfa. Ac yma yng Nghymru yn arbennig, ni am gael ein hadnabod fel lle noddfa, fel gwlad o heddwch. Lle le mae'n saff i fod. Ambell i waith i ni'n gallu anghofio gwir neges y Nadolig yn y cyfnod yma rhwng nawr a'r pumed ar hugain o Ragfyr, gyda phrysurdeb y paratoadau, a'r coginio, a'r siopa, a'r selotêp, a'r papur lapio. Ond beth am i ni oedi am funud fach y Nadolig hwn? A chroesawu tywysog tangnefedd i fewn i'n bywydau ni. Gadael Iesu greu lle noddfa yno ni, er mwyn i bob ofn gael ei ddofi, a phob gofid i gael ei rannu. Ies, dywed Dafydd Iwan, y mae tywysog tangnefedd yn dathlu i ben-blwydd, a'n braint ni yw dathlu gydag e eleni eto. Er gogoniant i'w enw. Amen. Gweddïwn. Ysbryd doethineb. gorffwys arnom. Rho i ni ddealltwriaeth a chynnydd yn ein ffydd. Ysbryd gwybodaeth, gorffwys arnom. Rho i ni ddirnadaeth yn ein penderfyniadau. Ysbryd grym, gorffwys arnom. Rho i ni ffyddlondeb pan fyddwn yn ysbrydol wan. Ysbryd Duw sy'n bresennol yn Iesu, y Gwaredwr, gorffwys arnon, yr Adfent hwn, dyna'n gweddi. Dduw'r Adfent, teithiwn gyda thi at stabal Bethlehem, a brenin newydd-anedig, a'n clustiau'n gwrando am gân yr angylion, a'n llygaid yn chwilio am seren Bethlehem. Maddau i ni os cawn ar ein taith ein hudo gan gynigion bras y byd o'n cwmpas. Cadw ein calonnau'n wresog gan addewid yr Adfent a genedigaeth ein Gwaredwr. Dduw gobaith, a ddaeth â chariad i'n byd. Diolch am y cariad sy'n preswylio rhyngon ni. Dduw gobaith, a ddaeth â heddwch i'n byd. Diolch am yr heddwch sy'n preswylio rhyngom. Dduw gobaith, a ddaeth â llawenydd i'n byd. Diolch am y llawenydd sy'n preswylio rhyngom. Dduw gobaith, y graig y safwn arni. Diolch am y weledigaeth sydd yn ein huno y dwyrnod hwn a thrwy dymor yr Adfent. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Cofiwch am ein calendr digidol bob dydd o nawr tan y Nadolig. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda chi oll. Amen.